Gazar bacót kemorot bañdí Ruáingga rosomor gór. Ruáinggattún dekíyore laiggé re fosón, báiyain laiggé re fosón, báiyain laiggé re fosón. I was always worried that our tradition will slowly disappear with time. But here at RCMC, our language, song, story, and memory are preserved. It reminds me that despite we are far from our homeland, our culture is still alive. Allaye añáráre duara cúzuk diyé RCMC mazé rosomoré dóri raibólla. Rosome añáráre ekku fúañti, añárár koumoré ekku fúañti dóri raikké, dilor dhemakor cánti faibar babote. Din zai mac furar, honókiyé tháar no far. Górir keça fakkai fakkai 10 bosór guzori zar, 10 bosór guzori zar. For the past 4 years, RCMC has shown that preserving culture is also about preserving our identity, dignity, and resilience. As we mark this milestone, amid for the 10 years of displacement, we are deeply grateful to IOM for giving us the opportunity to preserve our cultural heritage for the upcoming generations. Yiántun óite ar añára boi no tákilam, kempas ot zaiyóre de ar ekkán bailam.